Hello, nrao joto kaham de tongpai? How are you doing? Taoh wo nrao bo lama mtao scenery naithaoma ong ha le hing ye English bai sa yag nai khe bodei khe sa nai. Lovely view along the road. Nung keha suh no nung le tma samung rao khe tong hing ye sung yag nai ong khe, chakri bokri khe phi tong de, simchuming khe English bai bodei khe sa yag nai. What are you doing for a living? Akhe, ang le chakri rao kroi khou taoh wo le hing ye nung sa yag nai khe bodei khe sa di. I'm unemployed at the moment. Nung master rao ong ye tong mi khe, bodei khe nung sa nai khe, ang le government school wo phrungnaiha ong tong mi sei hing ye sa nai khe bodei khe sa di. I'm working as a teacher in the government school. Ang khe hospital wo tang tong mi hing ye English bai nung sa yag nai khe bodei khe samai nai. I'm working in a hospital. Akhe nung taoh wo chakri rao naituh tong kho mi ong khe, ang khe chakri naituh tong mi hing ye sa yag nai khe bodei khe samai nai. I'm looking for a job. Akhe nini klaha pal rao no ba je keha suh no, ang le mungha se chakri mai mai ya khou hing ye nung sa nai khe bodei khe samai nai. I haven't found any job yet. Akhe nung broi ong ye chla bu lapai ha, akhe chakri bu khe ya ong ye nouh wo mungha samung tang ye tong mi khe, ang le nouh ni samung tangnaima se hing ye, moni ya bo nouh wo tongnaima hing ye nung sa yag nai ong khe bodei khe samai nai. I'm a housewife. Akhe nung keha suh ni bsa ong ye mungha bo samung tang ya, chakri rao kroi ong ye nouh wo tang ye tongnaiha ong khebu, ang le nouh ni samung tangnaiha se hing ye sa yag nai khe bodei khe samai nai. I'm a house husband. Akhe taoh wo le broi wang chla wang khe si ya khe ye joma wo chung bodei khe samai nai. Ang le housewife se, ang le house husband se hing sa ya mani. Bodei khe samai nai, I'm a homemaker. Bo khe broi pho samai ou, chla pho samai ou. Bo hingmo khe ang le nouh ni samung rao ma se tang hing ye sam se.